Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikulandireninso kuchokera kuno kwa Nkhulambe mboma la Phalombe. Mukandimanena muja kuti ulendowu udakalipo tikupitirira pano tafika pa Nkhulambe kunja kwada koma anthu pano tapeza ambiri akudikira kuti Vice President afike pano awalankhule. Kona nchithunzimo anthu pano abwera ambiri, abwera mamawa pano anthu nthawi yonseyi akhala akudikira, akuvina ndi kuimba nyimbo pano zosiyanasiyana podikira akuluakulu a DPP kuti afike malo ano. Munga mukuona chithunzo pano pazaza pano pali anthu ochuluka. Onse awa cholinga chawo ndi choti afuna amve kuti Vice President abweresera uthenga wanji kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Wamene mukutione maviewers athu ndikupempheni kuti mukhale pomwepo pamene ndikuperekani m'manja sopano mwa mayi Maria Mayinja amene akuyendesa mwambo umene kuchokera kuno kwa Nkhulambe ku Phalombe. Anthu azaza pano, anthu akondwera pano kuti chipani chili pano, kuti akuluakulu aja afika pano kuti amve kuti Professor Mutharika wabweresera uthenga wanji. Khalani pomwepo maviewers athu nonse kuti yonse tisatire msonkhano omwe satane. Bambo Joseph Mwanamveka afika pano. Chala pamba. Tisanayembekeza kalikose ndiapempha shehe athu amene akonza pemphero lathu la pano afike kutsogolo kuno. Ashehe afike kuno adzatinenere mapemphero kuti Allah akhale pamalo ano. Ali pafupi ashehe? Ali pafupi? Ena ali wosadzipereka abwere ndi amenewa? Chakwera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل الدعاء من أنت المتقين وتوب علينا من أنت الرحيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك أرجو السلام فأجبنا بالسلام وتبارك الدين السلام تبارك ربنا وتعالى يا جلال والإكرام. قالوا سبينا دولك فنك المسير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muzalamu Mungu mwini jikoni kifundo mtendere jikilonchosata Allah tukusokoza ndiku ya mikirani kamba katikoti chimene mwationesera anangolengeza akuluwa kuti afika lero tinali bomboni kwa mwayang'anira kutheka munse munalizopinja satana akanatha kuwalephereza kwa mwamukankha afika kuno ya Rabbil Alamina. Allah Ta'ala tuife tikukhulupirira kuti dziko lathu lino kuli mavuto. Chongo choka abwana mboma kutega ena wa Allah tili mavuto. Allah Ta'ala tukulipila kuti ana Israeli ali mavuto anakulilirani munawamva munamutuma Mose kukaolosa kuwapitisa kuziko la malonjezo. Allah ifeso tikupemphani kuti abwezereni abwana afika Mutharika alamulire boma chituko chibetiba chiona chipitilire. Tikupemphani kuti mwana wathu wakuno amene inu munamuyika kale pa mpando musamuchosa apitire mpando wake wolemekezeka watu amwina. Chifukwa cha nthawi tipempha izi ndi kusiya mwa inu. Aleluya. Chala mamba yathokoza shehezi pemphero labwinoti taombereni m'manja. Sibamo kwambiri nthawi ino bana chifukwa cha nthawi tichita kuthamanga mwaulemu ndi apempha grupu Nkhulambe akuti alipopa atilandire pamalo ano kwa nthawi yochepa bwana. Sibamo kwambiri abwere pamwamba pano. Olemekezeka Vice President ndi timu yanu Robert Mwina MP watu wa Chinyamata mwachidule atate ndi amayi. Vice President anthu wachepa anali kwambiri pa
Mwali chifukwa cha nthawi amapempha kuti ndithu muzakhale ndi tsiku lapadera longobwera kusacheza nawo. Ndikulandireni malo mwake Nkhulambe ndipo mumve mutima mukuti mwalandiridwa. Mwachidule ni mosamala nthawi lankhulani ndi anthu awa mtima wawo ukuyang'ana maganizo awo nzeru zawo zikuyang'ana mavuto onse amene akumana nawo kuti inuyo likhala yankho lawo. Mwachidule ndakulandirani zikomo kwambiri. Manja majifumu, manja majifumu. Chala mwamba, chala mwamba. Ena saa kukwesa ndi achipani chiti chala mwamba. Chala mwamba. DPP woye. DPP woye. Apita woye. Mwanamveka woye. Apita woye. Sisa ni chalatu. Chala mwamba chapita. Chala mwamba chapita. Sisa. Chala mwamba chapwina. Chala mwamba chapwina. Sisa. Chala mwamba chapwina. Kulambe kuno ndi kuchipinda chake cha DPP chala mwamba. Ana chifukwa cha nthawi ndi apemphe tsopano MP athu ambewu pangolini mwina atiyankhule. Ute kudimbileti ndiye ndikaira DPP ni omede mwamphamvu uyi Professor Anthu Kuti MUTHARIKA uyo ali ku Page House avet. DPP oye! Professor oye! Mwanamveka oye! Ife tonse oye! Parliament oye! Bwana Vice President kunja kukwada anthu akulengeza dzulo tinauza thukoloko koma chifukwa cha chikondi chimene ali nacho pa profesa, chifukwa cha chikondi chimene ali nacho pa chipani cha DPP komanso koposaposa mwana wawo adikira mpaka kunja kuno kwada panopa a Vice President aguzi wamakhala kumusiku akudikira ni mpaka pano. Ndikuona mfumu njovu ndi akutali kwambiri adikira mpaka pano chifukwa cha chikondi cha DPP chimene ali nacho. Bwana Vice President munabwera kuno kuti muzagulise chipani cha DPP kuti anthu awa avotere chipani cha DPP komanso MP wa DPP. Ndimafuna nene ichi kuti kuno ku Parliament East timapanga za DPP basi. Chifukwa chake ine ngati MP wa DPP titachoka mboma kumabwera anthu kumakopakopa takhala ife ku opposition mpaka lero chifukwa anthu akuno ndabwera kuzafusanana kuti usayerekeze ife kuno ndiachani sikuti mukufunika kampeni ayi pempho la anthu awa ndi limodzi. Profesa nthawi imene anabwera ku Mawiso Stop anabwera ku Migowe anthu apempherawo ndi limodzi. Profesa amankonda kwina konse kuwayenda ngati amamazabwera ku Palombe koyamba kuzakhale kunoko. Pempho limene ali Profesa Anthu Kuti MUTHARIKA ndi group yakona ali ku Page House panopa live pa DPP page. Profesa Anthu Kuti MUTHARIKA amauthenga ukuti azabwere kuno azaona anthu kwa Nkhulambe azaona anthu kuchilinga. Bwana Vice President wiki yatha chipani cha MCP chinatenga mafumu kuno kupita nawo ku State House kusanjika tikusimikizeni chapani kuti ndalama zichamudye ndalama mafumu alandira adya koma sangavotere MCP ku Afrika nazo tidye kuja tikutani tikuziwa ife ndi ya DPP. Bwana President munapanga research ngati kuchipani research timamva kuti mnabwera kunafufuza apa anakuza ni kuti kuno MP sakusintha. Ndipo nthawi yozigulisa ndakhala nawo anthu wa zaka 5
ino si kampeni kwenikwene, chiganizo anthu adani apanga kale. Ndipo so lero suti ndimapozina kuti aine panga mabridge 15 20 sate ayi koma nkhani ndonena kuti anthu kuno MP sakutani sakusintha tisintha chani koma ndipo ndima amenewa msonkhano huu ndi wanu. Ina ndikhanduka peleka mapepa yanga pa 30 July ndipo timkapereka kuchoka pamenepo tiyamba misonkhano zina zonse zija mukuziziwa zija bala lache silino ndikakumana kuti kumsonkhano ndima amene andikuthokozeni nonse zikomo kwambiri zikomo zikachuluka sizidiyeka maprimary bwana tinapangira paselipo mpaba anthu wake ndi omwewa olira amati alipo akuzomba apa alipo akuzomba apa zikomo kwambiri anasankha ine ndi kansala wa Chinyamata akupasa ni moni DPP waye umwana kansala waye pa 16 September osaponyesa eti chipani ndi chiti ndakunyalira nonse nthawi ndilibe koma ndikakumana ku ground iko zikomo kwambiri. Chala mwamba ndikuthokozeni amwina ona mwina chifukwa cha mawu anu olimbikitsa chipani si choncho. Ndiye nthawi ino chifukwa cha nthawi mundilole ndiapatsira Vice President akuyankhuleni si choncho. Chala mwamba cha Mwanamveka. Chamamba Wakulambe Wakulambe kunoe kuchipinda kwa DPP MP wake Robert Mwina Chamamba MP Mutimangonda Timangonda kufuna Chakwera ajoke kufuna Chakwera Asowe Ngendi kati Chakwera mwedi Asowe Chakwera Asowe Chakwera aina kusowa wakuzuzanirwa lwakupalombe wakuzuzanirwa lwakulambe ine nimboni ineyo ndiwoye kuno wakulambe kunamwali anthu ambiri nthawi ya cyclone Chakwera anabwera kunoko ikuti Chakwera anabwera kunoko komanso kuno njala kupanda ku Mozambique ife sitikanapanika njala kuno koma sana tigawire Chimanga komanso Chakwera yemweyo msewu umene watokera ku Migowi uwu wadusa pano kafika mpaka kujeno uko ndipo ifeyo tinawisha pa programu tawi ya Profesa Arthur Peter Mutharika waimisa nduka Chakwera ukundiva pe ndikuti waimisa ndi ndani Chakwera tinaiso ni msewu ochokera ukafika kumjeno kumausi ede ukafika kwa nambazo uchokera pa Migowi anachosaso ndi ndani Chakwera komanso Chakwera yemweyo ndamene wakweza fetereza ife tinamusiya pa 18,000 koma pano pa ndi 140,000 inu yo mukakute fetereza mukugula kuti simukate kugula mafuta opiki ali pano munasiya kupiki mchere pano pauli pano simukate china chilichonse Chakwera chifukwa yani
Muyangani komaso Chakwera hii wakwezaso masukulu fees anyamata ndo kusukulu panopa ife tikulephera kupita ku secondary school tikulephera kupita ku university chifukwa cha Chakwera sichonje chifukwa cha sujeni school fees anakweza komaso Chakwera hii wakupasani ngongoli kuno ndikuti wakupasani kuno ngongoli kuno sana kupaseni ngiye akuti yeyo walephera zaka 5 zapitazi ati mupase zo 5 zina zona ifeyo ndolozera ifeyo timakutonja ni ifeyo choti ndikamvotera iyeyo ngenkani panopa nkani ndiya Profesa Arthur Peter Mutharika ndakuza naye ndikuti nkani ndi ndani pachiwiripa pali pangolini mwanwe pangolini wale mugumuziwa pangolini wakuno amene atayimire kunoko ndi pangolini so wina amene ndi Joseph Mwanamveka nanenso palikale pangolini nane ngati vice president yenkani ndioti tikasanga president watu Profesa Arthur Peter Mutharika tisankheso MP watu Honorable Robert Mwina tichojokole komanso tisankhe makansala atu awiri ADP tichojokole ukangotero choncho ndekuti Profesa Arthur Peter Mutharika ali ndiwo anake ndekuti chitukuko chidani chipitirira chimene apake profesa nachi choyamba ni nkhani ya chakudya mwai wake titibwe ya mboma mu Septemba Disemba isanafike tiyamba kugulira tu Chimanga takwiza ne komanso tiyamba kugulira tu fetereza sati wa 140,000 ayi fetereza wochipa takwiza ne tifuna maadi makimatu mose mumukale Chimanga kuti pasapezeke wina aliyense amene angafe ndi njala ndiyo mwanive komanso tifuna ngongoli aliyense alandire ndibiwoye pamene Chakwera angopereka ngongoli deka limodzi lokha tikunena leroli lero amapereka ngongoli mama wawu panabwera achipani kuzigulisa mama wetu anali ku Riverside Hotel kulilongwe aliyesi pamene pamampasa 140,000 lero limene loto angopereka ngati kani ngumbika nonsoni ndalama aso ayi wasandusa nifija kukhala bungwe la chipani cha MCP ife timasanga kati aliyesi amalandire tifuna nyamata atu kuno kupaseni chochita mabizinesi kuno takwiza naye komanso tifuna tikonzense watu takwiza naye mpaka kafika kumuloza takwiza naye kani samagesi tipitiye yeso kani amagesi takwiza naye pali mabuliji apa okulika mabuliji apa amene anakokoloka ndi cyclone ose tifuna titani tiakonze takwiza naye komanso masukulu fees yatatani taasise kuti aliyense azipita kusukulu wina aliyense kutenga kwa mafumu atu tukuthokozeni munapita kwa Chakwera kwakupasani 50,000 imeneyo ingodyani tifamene akuvutika wani anthu anu awo sikusataye anthu anu awa siyo ndokodeti ndikuziwa simungataye ere ndiye Chakwerayo panopo wakundika tu kwakweza mafumu akuti atafuna bere mavoti ndiwoye ati akwakweza mafumu kukweza kosivuto iya atikwezere kuma mavoti yatu sadani voti yatu sadani saiwona
mafumu athu tikuthokozeni kwambiri mmakonda chipani cha DPP komanso Profesa Arthur Peter Mutharika. Takuzanaye ndiyene ndikamapita mazulopo mpano ndikapereka uthenga kuti ndinapita kwa Nkhulambe. Choyamba anthu anu akuvutika, ali ndi mavuto osiyanasiyana, koma akuzwa kuti ndinuyo amene mungakonze dzikoli ndiye akufuna ine kuti mukhale president pa 16 September. Sichotokole amene akuti Profesa Arthur Peter Mutharika chala mwamba, amene akuti Robert Mwina chala mwamba, komanso amene akuti makasi athu akhala DPP chala mwamba. Tagwira latu apa tasankha kale sitikusita MP koma tingosita president wathu ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Sichotokole ndima amene wa Mulungu akudaliseni mwafika nthawi ino chifukwa chokonda chipani chanu cha DPP. Ine ndithokoze ndikupya kunoko mavoti a Profesa akhala migolomigolo. Sichotokole Mulungu akudaliseni. Ziko kwambiri. Adije nyimbo Vice President Mwanamveka watu wa Whistle Stop maulendo oyimayima mmene amalankhula ndi anthu osiyanasiyana amene anasonkhana m'madera osiyanasiyananso. Mukuona kuno ndi usiku sopano, kuno kunja kwada kuno, koma anthu anali pano kudikirira kuti amve mawu a Honorable Joseph Mwanamveka kuti awatenge uthenga wanji kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Kuno kulibe chipani china, kuno ndi DPP basi. Mungaona nchithunzimo. Ndikuthokozeni wonse maviewers athu chifukwa mmene pamenepo kusatira satane wa misonkhano imene nayo imayima kuchokera kuno kuboma la Phalombe pano pa Nkhulambe. Zikomo kwambiri makoma nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.